Cä yɛ ner yɛn ɛ rin a gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n bä jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän bä jiök in walɛ kɛ cäŋ kä 11 kä pay in bärɔwdiɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ni̱n ci tuɔɔk kä wa̱a̱t kä Yuay kä Lɔw Nuäär. Yɛn wäth diaal tin la dhim cia mɔlun yiath piny kɛ ga̱ŋ wec. Bä yɛ jiök alpi mɔkruk kä ciëndak kä Gabal kä Moor. Nɛy diaal ɛn kɔn ɛn ca wec car. Ɛn ɣöö la dhim ti diaal bikɛ thuɔɔk kɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci Kuoth cɛ kɔn kum kɔn diaal kɛ yɛ da̱a̱m kulɛ ram a li̱i̱pɛ ni cäŋdɛ. Lakin min bä la̱r yɛ ɛ ɣän ɛ kɔn thilɛ ram bi cäändɛ li̱i̱p kɛ ya̱a̱. La dhim bia ŋa̱c ɛn ɣöö min ci tuɔɔk kä yɛn walɛ min cia la̱t. Ɛ ta̱a̱ riäŋ mɛ bum mi la dhim ba gɔ̱a̱r jɔwdun. Kä banɛ wäth diaal tin ca nyin kum kɛ wei, tin ca wei bany gɔɔy, tin ca Lɔw Nuäär nööpɛ kɛn kä Koba, kä Gabal, kä Wuror, kä Dak in di̱i̱t. Ɛ ɣän ɛ bä yɛ jiök min cia la̱t. Cäŋ ëëdan ci naath rɔ liak kä Jubɛ kä nɛy rɛɛ diaal ɛ kɔn. Cäŋ ëë ci bo̱o̱r cäär cop kä Jubɛ, cuɔ wä guil mi ni ram mi ci jiaacdɛ yiɛn ŋɛ buɔth ala ɣöö kɛn ca Adam mi di̱i̱t ca la̱t. Ɛ ɣän ɛ bä yɛ jiök Lɔw Nuäär. Ɛn inan in cia la̱t cärɛ mëë ca la̱t ɛ Cuɔl Dɛ̈ɛ̈ŋ. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan Cuɔl Dɛ̈ɛ̈ŋ mi ɛ jɔw puɔr ɛ thiek liɛŋ, bɛ ta̱ŋ gi̱nyɛ kɛnɛ nyaat tuɔ̱ɔ̱t. Bɛ kä jiök mac ɛmɔ mi cia no̱o̱ŋ ɛ yɔɔw, kä la dhim bia wä kä thi̱ji̱n. Cɛ na jiök cäŋ ɛn ɣöö mäc bi Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ bɛ kä nööŋ kɛ bap, bä kɛ bɛ naŋ kɛ cumbak. Ɛ ɣän a walɛ yɛn Lɔw Nuɔɔr tin a thaal. Lɔw Nuɔɔr tëë ca lia̱a̱ Ŋundɛŋ ɛn ɣöö ci bal ɛ guäth ɛ te Lɔwɛ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö bo̱o̱r cäär cäŋ ëë ca naŋ ɛ kumɛ Jubɛ, cia tetdkun gua̱c. Yani ɛ nööŋ bo̱o̱r cäär ɛn walɛ kä Lɔw Nuɔɔr, cɛ la pa̱a̱cdɛ mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan kä wa̱a̱t, cia däbaba da̱ŋ rɛw kɛ rɔbaay kɛ dhuk, kɛ mäc diaal cia kɛ naŋ. Ɛnɔ kä Yuay, ɛnɔ kä Pajut, ɛnɔ walɛ kä Koba, ɛnɔ kä Walgak, kä rɛɛw. Ɛn walɛ ci Lɔw Nuɔɔr cɛ tekɛ mac mi cäŋ ëëdan ni ɛn Division 8 ëë te kä Jɔ̱ŋley kɛɛliw. Mäc tin walɛ te terɛ lɔkä kä Lɔw Nuɔɔr. Thilɛ division mi tekɛ rɛydɛ. Ɛ ɣän ɛ banɛ ŋuɛ̈tni diaal tëë ci luɔc kɛ ga̱a̱ŋ wec, kä ci li̱w ɛn walɛ ca kɔn ka̱m mäc rin kɔn ɛ kɛn. La dhim banɛ ta̱a̱ riɛkdiɛn banɛ jakä ta̱a̱ riɛk mi tëë. Mi la dhim bi yäkɛ ta̱a̱ riɛk tɔ̱r gilɛ kä Nathɛr. Ɛ ɣän ɛ yɛn cia wec Nuɔɔrä cia lɛr kä buɔ̱m. Mi Maja̱ŋ buɔ̱m ëëdan ëë ca ka̱m yɛ Ŋundɛŋ. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia rɔɔdun lia̱a̱ ɛn ɣöö la dhim ci bal ɛ guäth ɛ te Lɔwɛ. Ɛ ɣän ɛ walɛ min ci Arkä Cabiɛ cɛ ya̱a̱ tëë kɔn tëë jɛn ɛ cɛ yian lɛ rɛ lɔkä tëë yɛ ka̱m Riɛk Ga̱a̱y, cɛ ka̱m mapäthiin kɛ diaal, cɛ ka̱m nɛy diaal ëë kɔn tëë kuany ŋä ni yio̱w kɛnɛ ya̱a̱t. Ɛn walɛ ci Nyabo̱o̱r jiök mun lɔkä mun lɔl. La dhim cɛ lat ɛn ɣöö gua̱ndɔɔŋni kɔ tëë kɔn tëë yuɔr Turki kɛnɛ Mithir thaar bikä cuɔ nyuɔ̱th mi la dhim mi ci wi̱c jiɛɛn lɛ a thi̱n. Ɛ ɣän ɛ bä yɛ jiök ŋuɛ̈tni Lɔw Nuɔɔr bia rɔɔdun com ɛn ɣöö wäth ɛ ram mi ca lia̱a̱ ɛ ciɛ mani. Ɛn walɛ wäth tëë kɔn tëë canɛ lia̱a̱ tëë ca wec lɔkä ca gaŋ ɛ kɛn mɛ kuth kɔn tëë yi ka̱p ci raan tëë tok kɛ thipir. Ɛn walɛ ci tetdɛ cɛ la te ram ɛ te lua̱ŋ min cikɛ loc kä ɣöö ca waŋ Lɔw Nuɔɔr mëë cikɛ jaak kä bum ca nyuɔth ɛ kɛn. Ɛn walɛ bikɛ loc gääyä. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c Tun Nyaŋ Ga̱r Kaal kɛnɛ Patot kɛ ŋuɛ̈tni diaal tëë kɔn tëë la gaŋ kɛ wei. Ɛn walɛ ɛ ni̱n ca gaŋ ni kuändiɛn ci ka̱a̱ män. Ɛ ɣän ɛ min bä la̱r yɛ, yɛn Lɔw Nuɔɔr. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö wäth Mi yaa ciɛ mani la dhim la thuuɛ. Kä ba moc buaar ciekɛ mëëdan ëë ci wäth ëë ca ka̱m lua̱ŋ wi̱i̱ lɔɔkä. Mëë cɛ la̱t ɛn ɣöö ci ɣɔk cikɛ bi maath kä pa̱t dɔɔy. La dhim cuɛ tekɛ wäth mi cu wä cuɔ̱ɔ̱ŋ wi̱i̱ yiëër cu yɛ la̱t jɛ. Ɛn ɣöö ɛ niŋ gaŋ kɔ ji̱ ɛ la wäth ni ciaŋ ɛ ɣöö gaŋ in ɛ wec lɔ̱kä. Lakin ɛn walɛ mɛ ci wäthdu mɛ ciɛ luɔc lɔwɛ kɛn ɣɔk lɔ̱kä bikɛ maath. Cäŋ ëëdan cuɛ te buar cuɛ luth ëëdan ëë luɔthkɛ jɛ. Cä kɛ mëë luɔthnɛ Tut Nyaŋ Gat Kaal luɔthnɛ Patot. Cäŋ ëëdan ëë la cuŋɛ nhiam lɔ̱kä. Ɛn walɛ biɛ luɔthni cäthdɛ min la dhim wee wä lac dɔɔr jɛn kärɔa. Cɛ thuɔ̱k kä ɣöö ba nyɔɔk pär tet wi̱i̱ lɔ̱kä min cɛ pär ni kuän Salva Kiir. Tet ɛn walɛ ɛ ɣän ben jiök Lɔw Nuäär. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci jiɛc ëëdan mëë nööŋkɛ ɛ chief of staff ɛn walɛ cikɛ loc jɔw ɛ la män. Cia kä mäc diaal ëë kɔn tëë nööŋkɛ ɛ ki̱rkɛ kä ca la̱r ɛ kuääriɛn cäŋ ëë ɛn ɣöö mëë yi tuɔɔk kɛ 1991 cuɔ̱nɛ Nuäär cuɔ̱nɛ kɛ riɛr jɔk gan. Mëë ci tuɔɔk kɛ 2013 kɛnɛ 14 rɛw Bor cɛ tuɔɔk wi̱c nyɔ. Ɛ ɣän ɛ ben jiök ji̱ muɔ̱ɔ̱n lɔl tin ŋɔw ɛn walɛ ca yɛ nyɔk ri̱r jɔkun ɛ SSPDF. Ɛn jɛn in nɛnɛ ba̱nyniɛkiɛn ci ɣä wä do̱o̱t ni ka̱m mi Pajut kɛ ɣöö ci ja̱a̱thiɛn cɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣän ɛ nɛy rin naath lua̱ŋ in te wi̱i̱ Nuäärä ɛ duundan kɔn diaal bä yɛ jiök liaarä. Wec ma la dhim ca lar ɛ gaatkɔn tin te lua̱ŋ ɛn ɣöö la dhim manikɔ ca wutni dapɛ kɛn ca mua̱a̱lkiɛn yiath piny. Ɛ ɣän ɛ ben jiök wec Lɔw Nuäär in gɔaa, wec Lɔw Nuäär in ciɛ lat ɛn ɣöö la dhim ta̱a̱ riɛk ëë ca ba̱ny yɛ ɛ Ŋundɛŋ Nyabuur jiök bia rɔ̱dun liak. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan cuɔ̱ŋ Ŋundɛŋ cuɛ kɔ̱ŋ jiök ɛn ɣöö jɛn a do̱r ma bi ben ɛ ɛn tuethi män a thaak dhieec kɛ thiaŋ. La dhim ci ɣɔw bi baak ti dha̱a̱ri. Ɛ ɣän ɛ la dhim ɛ lua̱ŋ mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö bia gaaŋ kɛ wec Nuäärä. Lia̱a̱ rɔ̱dun nɛy ri ŋɔw cäŋ ëë cä cuɔ̱ŋ nhiamdun kä Mathiaŋ. Cuɔ̱nɛ ɣän division ni diaal tëë kɔn tëë te Bor cuɔ kä ba̱ny piny kä kɛn a däŋni. Mäni do̱c ka̱ni ti ka lony cu Ugandin cuɔ mua̱a̱lkiɛn cuɔ kä.